Di panagtuloy ko iti dalan ko si kaapo ti bagnos ko jaka buteng may nadawela tempo tani Jesus ti kamangko adut dadagsen may tibiyag nge magturong ken ka uwapo nge mapuwag yamanak dadakatoy denak ket amok adya kibinenak iti panagnak na nagadu ti rigriga nga inak madalyasa iti daytoy agbyag o Jesus ko mamanga di panagtuloy ko iti dalan ko si kaapo ti bagnos ko